Qqaren-as wat zik, win ur nessin ara ad yels abernus, ad yessiked ar ɛemmi-s. Semḥeɣ kan, ah. Yemma-ina teɛya, ddeqqa taqdimt. Ulac uɣilif. Ay, mmi-s xalti! Samia! Ay, tuɣaleḍ am aggur n lɛid. Ça va? S tmeɣra-inu ur k-walaɣ ara. Allah ɣaleb a yelli-s xalt, lɛebd d axeddam, atan dihin, atan dagi, teẓriḍ a mmi. Ah oui, yuɣal d l'homme d'affaires. Ih a yelli, mačči am kra, wa yettṛebbi tizrurin, wa yettarra lejjul. Kinna daɣen. D arraw-im. Ih, bye bye, bye bye, a mmi-s xalt. Wali kan weltma-m-nni, a s-tiniḍ si temdint ara d-tawi lqahwa-yagi, mačči nettat ad tt-id-yessewwen. Eh oui, mačči am nekkni a Kuku. Ur nxeddem ni le sport ni transport. I maɛlic, kunwi terram-tt ala i lehdur. Ha, anwa yesfrurxen ad yernu. Amala akka, nekk ad k-ǧǧeɣ. Keččini thella deg yiman-ik. Teqqimeḍ am ma tesweḍ lqahwa. Swa-sen-s a yemma, ad asen-nferḥ ncallah. Ncallah a mmi. Ad nuɣal am addag. Ncallah. Ruḥ di lehna d talwit. Rwaḥ akka kumpanya ɣer tewwurt. Akka, qqim di lehna. Hey! Ass-agi tewwim aksum. Wwiɣ-d aksum i mmi-s n weltma ad yečč ɣur-neɣ imensi ass-agi. Ah ouais. Nekkini, ass-nni mi d-yusa mmi-s n weltma, yečča-t akken ḥerfi. I kemmini, mi d-yusa mmi-s n weltma-m s weksum. Mačči kif kif a ba. Winna ur yesɛi ara, mačči am wagi. Ah, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, axxam-nneɣ, lluẓen. Ma kunwi d axxam yerwan. Xaṭi, mačči d ayagi. Win yebɣan mmi-s n weltma-s ad yečč aksum, ad s-t-id-yaɣ si lǧib-is. Ah. Kullec s udmawen. Illa Rebbi! Rebbi ad k-iwet. Kemmini, atan ɛemreɣ-am ṭṭɛam ad tesfureḍ, yak? Ok. Rbeḥ-ayi. Lumeɛna. Ruḥ daɣen qqim ar tilivizyu, teččeḍ icallah am leɛwayed. Ah, kemmel ccɣel-im, kemmel. Amzun d nekkini kan i yessewwayen. Terramt kullec fell-i. Kellfeɣ-ak Rebbi ay Arezqi.